Jumbo, number 17 measures number 24. Violation number 84. Gusto mo magkaroon sa akin po sa? Down, yung mga shadow machine on defensa. Uy! Kumanan, Roger number 1, Ignacio Mendoza, easy layup. And 11 ang talaan na Honor Pote. Shadow Mendoza. Airball po ulit. Bola pa rin ang wide. Number 15 inbound. Steal. Go. Sulit pa. Dito lang. Wala. Dito by 1. Bossing na lang po. Nice pass kay Mendoza. Foul. Number 17, Chauvi. First personal foul. First team foul. 2 free throws. Unang pukul, beating. Look, sa bebe, rebound number 14, Calvin, bola. Sinasag, diretso, tinabi, fake ball. Same ball. Saan daw masikip yan? Number 15. Nakakakaroon. Nabay. Uy, nice pass. Number 29. Marami pasa. Nagmamadali. Nice one. Easy layup. Lamang na po ang lead. Time remaining 8 minutes and 47 seconds. 15 to shoot. Lasak. You can hit it. Emma. Pahinga po muna ang Pogi at Mick. May paikain na po. Sab, basta ba, boss? Yung mga nagugutom dyan, meron po tayong paninda sa gilid. Benta ni Boss Joey. Back to the ball game. Bola po ng Nick. Nakashoot lang po ni Chauvi. Buwan, mali. Bossing. Wait. Malaka. Kalmari, tinulak. Wala, hindi mo may Chauvi. Mali, Chau. Mamalaw. Uy, tinulak. Nice shot. Tatlo na po malaman ng puti. Usapan niya. Natin. Bossing tumiyan ng 3. Between sa lepo. Rebound. Step in on the line. Ingat po. Dalawa natin. Tingnan natin yan. Akala ko may tuhod ka. Ba't ka bumalik? Nilot out. Pasahan natin. Pushing. Foul. Who's foul it? Foul down. 1-7. Inbound. Pushing. Ang babasahan.
Nasa number 1. Nalagay yung boxing. Epic. Rasak. Mali. Sick. Good. Out of bounds. Bola ng puti. Down. Wala na bola. Isa na isa. Rasak. Receive. Jordan. Sabay. Ikaw ba siya? Lupal. Nice pass. Nice shot. Score by number 14. Waiting. Block. Receive. Block. Number 24. Bakit ko mo yun ako? Ay, nito mo. Ibigay lang sila ng Lupal. Lupal. Nakalingkis eh. Ira. Pumukol ng dress. Nice pass. Good back. Good back by number 24. Malamang. Semifinals na. Number 9. Dahil kay Uchi. Edwin. Relax lang. Relax lang. 9. Whoop. Uy! Kitang-kita po ang traveling mo, boss. Meron. Kailan bumabiyahe mo? Champion ka sa second. Finalist na tayo. Pero wala sa kagama na lagi doon. Umami ako ng bola. Hindi ka na mag-report. Iluda. Pasok ulit. Sa nabo ka naman. 19, 18. Ciao. Nilalain. Out. Out of shooting ko ang puti. Ay, sino po? Foul number 1. Dalawang biyaya. Unang pukol. Pasok. Aray ko. Number 17. Walang ball. Rebound na number 8. Number 14. Light football. Kaya ba? Walking over the base. Out of bounds na ball. Hindi ko siya naman ano lang siya. UP, Mamali. Number 14. Pinitawi. Rebound. Putas. Shoot by number 9. Anin na po ang laban ng puti. Number 1. 9. Buwan. Libre pumukol sa tres. Kaya naman tres. Oops. Ibang ko rin yan. Akin ulit. Nice shot number 24. Yuki. Ingat-ingat. Yuki, magpunap. Wala. Ibang ko number 18. Nicolas. Nice break. Oy, nice pass ulit. Era for 3. Wala. Ibang ko number 24. Sipag lang daw. Oy, pulang ulit. Malakas ulit. Ibang daw. Mamali. Down. Uy, AC. Sablay. Umira sa tres. Wala. Good. Bola puti. Easy show. Pumukol sa tres. Grandes. One. Kisilanin. 24. Up. Pumukol sa tres. Wala. Hindi niya babana sa'yo. Buray. Nagagawin mo sa ano? Uy, lumiyak! Sablay! Rebound! Wala ka lang ito! Era! Sablay! Rebound pa rin yan! 24! Pink! And... Marami!
Yubi! Ay, ay, ball! Sabaw, igili mo! Pasa daw dapat yun eh, hindi nakatingin siya eh. Yes. Mendoza. Kuya Han, for three! Wala. Johan. Dali. Dali. Oh, let's go. Third foul! Out of shooting! Wala daw. Nasa baba pa yung bola. Hindi pa niya ba ito? DJ. Ready, buwan ka na, Chris! Nangyayang ka, ha? Mendoza. QB, guys. Number one. The next 24. Pull and fake. And shot. And no. And pass. And loose ball. Wala na pong bumababa. Wala nang dumidepensa. Pagod na po. Hinihinga na. Ready. Number 14. Walang batan. And pumupal. Baldo. Good. Ganyan. Hindi tayo. Running time. Pinasa naman yung report. Wala. Rito. Chow. Chow. Akin mo yan. Jordan. Foul number 10. Running time, 22 seconds. Last 13 seconds. Goes up. Last 10 seconds. Last 10 seconds. Pulo this. Got this. Time. Score for nothing. Pasok din, kaya wala ng oras. Score natin, 29-83. Naman po ang mote. Sige mo sa'yo. Hindi ka nagaya. Malay ko mo na sa'yo. Wala si Dadok. Uwi rin yun. Lagi tayo. Back to the boogie. Thank you. Shout out na kay. May hawak na dalawang upuan. Wala po ng puti. Announcer. Pernah, ini QB. Uy, ang ganda pasok sa gilid. Number 15. Ball. Nice pass kay Chow. Uy. Naipit. Tinola pa rin. Pasok. Loose ball. Tumama po sa tuhod. Bossing. Pagod na. Rest by number 29. Score 34-23. Double digit na po na naman. Uno pumola tres. Goodness. DJ. Oh, winner tres. Alive. Rebound. Number 18. Nicolas. Number 10. Tatlo kayo siya ba yan? Wala. Di ba may Chauvin? Chauvin nagdadala ng bola. Wala kasi namin. Begin. Uno. Last one. Number 24. Hiling. Mendoza. Libre na tres. Wala. Chow. Uy. Foul.
Pull up. Lai. Rosa. Bulat. Ricky. Uy, easy 2 points. DJ. DJ, igiling mo baby. Number 9. Foul. Look on it. 24. Third personal foul. Second team foul. 1. Buwa ka sa 360 ba? Ha? Buwa ka sa 360. Bait na ako ba? Kasi na akong Brian. Take passer, take passer. Second free throw. Pasok. Round 4 puti. Sila naman ikaw, libre. Wala. Ikaw may naman pinagnan. Mamadali. Lili, Calvin. Oy! 15. Nice pass. Nice pull. Apply. Mendoza. Hindi kaya naman yung board. Isulia. Pinitiklap mo. Alin na lang po kalamahan ng puti. DJ. Hey, ciao. Ciao, bola, paso. And number 24, beginning number 10. Duras. Laksa sa ilalim. Counted. Masyado pong malaki. Malaki ang kanyang kalaman. He's free to shoot. Ciao. Nice passing QP. Ball. Tumira sa tres. Nakaka tayo. Wala. DJ. Feel away. Got it. Ibang may number 1. Nicolas. Easy. Uy, easy ulit. Apat na lang po. Reserve timeout. Reserve timeout po puti. DJ, number 9, bumulap. Wala. Calvin. Nice pick. Gusto sa ilalim. DJ, David. DJ rin. Masarap sa ilalim. Pinukul. Wala. Ibang kapit. Bakit? Number 1. Rebound. Mendoza. Uy. Last. Easy 2 points. Time out. Grabe po. 8-0 na ang ginawa. Mick. Kalma. Sugi ko rin. Back to the ball game mo tayo. Bumabol ng Chris! Naubos na! Sikla! Whoop! Easy 2 points! Deadlock po tayo! 38! Calvin! Foul! No counting! Foul na po sa baba. Who's foul red? Number 1. Ilang foul yung 1? Tatlo ka na, boss.
Wala, no counted. No counted, no counted. Count. Count. Johan for three. Boys! Bang, bang, bang. Namang ulit mo na tatlo. Okay. Johan ka mula. Kalaban. Mendoza. Number 18. Nicolas. Libre. Relax. Mirandes. Wala. Mula pa number 24. Wala ulit. Lima pa number 15. Time remaining 8 minutes and 16 seconds. Mga tatlo. Ang puti. Xiaomi. Ipinagin. Malaksak. Grabe, pinilit pero pinasok. Ang mga bola lima. Tulas. Foul. Nice move. Foul number 14. Nicolas, timbawin ang ball. Bila sa gilid. Number 1 po mo. Ikaw ba Chow? Chow, 1 versus 2. Oop. Jordan for 3. Bang! Ay, maganda ka na ng DJ! Back to back 3. Ay, Jordan. Nicolas, bukol. Marami mo na ng team. Chow, yaman ang bola. 2 versus 1. Pinuna pa kita. Simple, balik sa 10 lamang. 10 na po ang lamang. Grabe, parang 3 minutes lang yun. 10 points agad. Easy. Nicolas, counted. Who's for it? Xiaomi. Foul. 3 personal foul. Second team foul. Pasok po ang bonus free for 48-41. Chow. Sa babasangin ng Edwin. Paul. Umiya sa 3. La. Magalan. Uy. Good. Jordan for 3 again. La. Ay, Ropas. Chow for 3. Bang! Chow. Balik po sa buong kalamangan. Napot. Lacking. Good foul it. Apat na si Chow! Apat na po ang ulit Chow. Apat. 13 foul. Okay, pasok! Bonus room. Pasok. Sabi po ang ginagawang scoring ni Nicolas. 51-44. Ito po ang inahabol ng Blink. Ball, Blink. Pasa sa lamin. Wala. Wala ang tinawag na set. Reggie. Mira. Wala. Bilang may labang 15. Binigay. Binigay Chow. Pumukol sa 3. Gadget. 10 ulit mo lamang. 4 minutes and 53 seconds. Tumira sa 3. Wala. Imamay number 14. Maswerte sa bola. Chow. Bigay sa gilid. Jordan for 3. Nope. Pinasa sa gilid. Nice shot. O sila po inahabol. 3-4. Relax na lang daw po. Relax. Pahinga si Allen. Time remaining. 4 minutes and 16 seconds. 12 to shoot. 8 to shoot.
8 to shoot. 6 to shoot. Pull up. Wala. Rebound by Mendoza. Gabong madali. Nagkakabul siya. Binigay kay Xiao. Easy 2 points. Wala. Rebound by 9. Rebound by Xiao. Pinigay pa ako. Time out. Ay, lamang nali kayo! Lumabas kasi. Grabe po pinapakita ang opensahan ng pote. Back to back to back to back 3. Nice one, Rep. Score po natin 61-44. Lamang po ng 17. Ang pote. Bakit kailangan namin ulit ang blue? Mendoza, pinali sa 1. Juan. Era for 3! Lock down. Down. Nadala ng bola. May baba. Bigay sa gilid. Tuloy ball! Mga Edwin! Laksan daw. Bigay sa gitna. Bigay sa 9. Rodan. Rodan! Buta na! Nice pass! Grabe, ang bilis yung tinibukasa. Edwin, on. Bigay sa lalim. Easy 2 points. How about 19 na po ang lamang? 2 minutes and 33 seconds. Nicolas. Number 24. Whoop. Uy! Sibay na pa. Wala. Down. Relax down. Ball for 3! Wala. Bumalik. Pasok. 22 points for Alaman. Last 2 minutes. Okay lang yan, natama naman sa ring. Hoy! Patay na! Patay! Foul. Hindi! Para magandang laban. Pwede G, pasok sa balo ano. Sama yung ano, magaling. Pwede mo nakakascore. Tapos mo na si Pa. Jordan! Gawin. 5 to shoot. 3 to shoot. Yari. Bumos sa place. Bitin. Good. Yan. Nice pass, nice pass. Nice pull. Aso. Gawin nadala ng bola. Uy, layup. 68-46. 22 points deficit. Tumira sa 3. Wala. Di ba kumay yan? Ay, pa rin. Kaya, bumuho sa 3. Godless. Ciao. Nawaras pa, papasok pa si DJ. Base up! 15 to shoot. Pasok si Rodan. Pumira sa 3. Grabe naman po ang pag-murder nyo sa ming. Era, pumira sa 3. Jordan again. Uy, nice game. Talo po bote, waiting sila sa final. Nice one, nice one.